A perak eo a bouez evidor redek? Bah évidemment eo a bouez diskouez dans nol e breiz eo beo ar brezhonek c'hoaz hag e vo bevo c'hoaz en dazon a gouspense kavant ez eus un ners spontus gant ar redadek a ba oe David Hayes pa velan ez eus be gwerzet anter muioc'h ar gilometradou e gedwar lenne kavant ez eus un ners spontus gant ar redadek a spimeus e vo gwerzet anter muioc'h c'hoaz et daouvil daouzek. Ah bah oui mais au erued à Rochedou redadeg eskol dimon Kemperle l'air maza va bugaler la zeski brezonek. E me sented eo a Birville e pen ar vugale va bugale dinme a la redin august bemde pegoulz evo a redadeg tat pegoulz evo a neuze irioù o deus redet in daou quoi ma bab zo trivlo epken eus redet ive a ma mère zo c'hvervlo eus redet ive hag evidom entual d'an arran d'an ezom zo da arrantaoui a rawardro a brezhoneg e breiz e zeus ive un tumad zo gwelet plijadur e daoulagad ar vugale gant ar redadeg. Trugare! Amant banalek voe matre, be voe kal stud redek, hag ouspen be voe eskolioù Kemperle, banalek tregont, a voe plijustre da vel kemen a dud. Nerz ustre voe un trao a penoz startigen gant ar vugale, startigen gant ar regouz, redek eve ar brezhonek a voe a bouez mamber e diskouez da tout dud e o bio roa ar yez hag gant ar yaouang e yai varvel. Monsieur. E peler? Amant e banalek. A plijus e oa petra eo zonj diwar ben a redadek an erger a oa? Un ergelc'h plijustre oa quand est dévezé et tout, sympa ouais. A petra o peus kornet da skouer? Quand a oen ar redadeg daouvildek. A petra eo an diskorn? Redadek daouvildek, redek evit ar brezhonek. Trugare. Ken a vo? Redet az peus evit ar brezhonek? Evit ar redadek? Ya! Plijus e oa? Ya! Trugare, ken a vo? Ben même redan tamek. Ya, gwelet ar reomp o peus an t-shirt? Ya. A penaos o peus kavet neuze ergelc'h? Ah, mais matre. Ya? Nerz eus oa, mais mai. Mais je kalz nerz beken, hein. Kouzek moun. Ah ben, mais je konton. Ya? Ya gwelet o peus e oa bugale... Dreuz ar plijad ur evedoun. Ma oui, ma ke eusug ar brezhonek c'hoaz. Ah non. Zore yonk o ton. Ya, mi chans ne ket echu. Non. Ma vo e kuit botet zo a kreskoren dut. Ma vo deoc'h. Ken a vo? Adore. Trugare! Hag plijadur de en orke edro. Ya.